ዛሬ የምናየው ስለ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ በክሩስካል አልጎሪዝም እንዴት ሶልቭ እንደሚደረግ ነው። ከተሰጠን ግራፍ ላይ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ እንዴት ማግኘት እንደምንችል ነው። ሶ ክሩስካልስ አልጎሪዝም follows greedy method. So there are a couple of steps. እነሱን ስቴፖች ተከትለን ከዚህ ግራፍ ላይ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ማግኘት ነው ማለት ነው። ግን መጀመሪያ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ማለት ምን ማለት ነው? ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ማለት ከተሰጠን ግራፍ ላይ ሁሉንም ቨርቴክሶች የሚያገናኝ ሊስት ኦፍ ኤጆች ማግኘት ሲሆን ኤጆቹ ደግሞ ላይ ያሉት ዌቶች ሲደመሩ ሚኒመም መሆን አለበት። ለምሳሌ 8 7 5 2 እና ይሄንን ለምሳሌ እንስራ እስቲ ሶ ኤፍ ኤ ሲ ቢ ዲ እና ኢ ቢኖሩ ሶ 7 5 6 3 2 ለምሳሌ ይሄ ሁሉንም ቨርቴክሶች የሚያገናኝ ትሪ ነው። ሶ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ላይሆን ይችላል። ስፓኒንግ ትሪ but when you add this it will be some number. For example 7 plus 5 12 12 plus 6 it's 18 18 plus 3 21 21 plus 2 it's 23 right? ለምሳሌ የዚህ weight 23 ሊሆን ይችላል። No, but what if you put 8 here? This will be 24. So there are a lot of trees which can connect all vertices. እና ደግሞ እያንዳንዳቸው የራሳቸው የሆነ weight አላቸው። ያው ላይ ያሉት ኤጆች ላይ ያሉት ዌቶች ሲደመሩ it will be some kind of weight. So ይሄ ቁጥር ትንሽ የሚሆነው የትኞቹን ኤጆች ብንጠቀም ነው? So የምንጠቀምባቸው ኤጆች ከዚህ ካለው ከተሰጠን ግራፍ ላይ ሚኒመሞቹ መሆን አለባቸው። እና ደግሞ ሌላው ምንድነው እሱ ቨርቴክሶቹን ማገናኘት መቻል አለባቸው። ሁሉንም ቨርቴክሶች ማገናኘት መቻል አለባቸው ማለት ነው። ልክ ያንን በመናገኝበት ሰዓት it will be a minimal spanning tree. So minimization problem ነው ማለት ነው። በግሪዲ አልጎሪዝም ክሩስካልስ ቴክኒክ በግሪዲ ሜትድ ክሩስካልስ አልጎሪዝም will find the minimum spanning tree from a given graph. ስለዚህ መጀመሪያ there are a couple of pre-processing ለምሳሌ ሉፕ ማጥፋት እና ደግሞ ፓራሌል ኤጆች ማጥፋት። ፓራሌል ኤጅ የምንለው ለምሳሌ ከኤ እስከ ቢ ድረስ የሚያገናኝ 5 የሚባል ኤጅ አለ። let's say there is another edge, let's say with weight 10, okay, and maybe there is a loop ለምሳሌ ከኢ ወደ ኢ የሚሄድ የሆነ ሉፕ ይኖራል፣ የሆነ weight ይኖራል እሱ let's say 3። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ሉፕ ማጥፋት እንደዚህ አይነት ደግሞ ፓራሌል የሆኑ ኤጆች ማጥፋት የመጀመሪያው ስቴፕ ነው ማለት ነው። remove all loops and parallel edges. ስለዚህ we will remove them. እንደዚህ ተሰጥቶን ከሆነ we will remove ስናረግ ሉፕ ከሆነ ያው ሙሉን remove እናረጋለን ከነ ዌቱ። but what if we are given two edges like this with different weights? ስለዚህ ትልቁ ነው የምናጠፋው ማለት ነው። ሚኒመም የሆነ ስፓኒንግ ትሪ ለማግኘት እስከሆነ ድረስ የምንሄደው we will remove the biggest one. So we will remove this one. Okay? So that's the first step. The second one is we will order the edges in ascending order. So ከትንሹ ወደ ትልቁ ኦርደር እናደርጋቸዋለን ኤጆቹን ማለት ነው በዌታቸው መሰረት። then ሶስተኛው ስቴፕ ምንድነው እሱ ኤጆቹን ሰሌክት ማድረግ ነው። ከትንሹ ወደ ትልቁ ሰሌክት እያደረግን ሚኒመም ስፓኒንግ ትሪያችን መስራት ነው ማለት ነው። So these are the three steps for Kruskal's algorithm. But first let's see what are the properties of a minimal spanning tree. So given v vertices of a graph, we will always have v minus 1 edges in a minimal spanning tree. Or in any spanning tree, we will have v minus 1 edges. ስለዚህ ለምሳሌ እዚህ ጋር የተሰጠን ምን ያህል ቨርቴክስ ነው? 1 2 3 4 5 6 ሶ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪያችን የሚይዘው የኤጅ ብዛት ምን ማለት ነው? ስንት ነው ማለት ነው? 6 minus 1 which is 5. 5 ኤጆችን የያዘ ትሪ ነው ማለት ነው የሚሆነው። Second, distinct weights, if there are distinct weights given in the graph. Distinct ማለት ለምሳሌ ሁለት እዚህ ጋር ተደግሟል አይደል? ባይደገም ኖሮ ለምሳሌ ይሄ 1 ቢሆን 3 እዚህ ጋር ተደግሟል ሜቢ አንደኛው ሌላ ቁጥር ቢሆን
ባይደገም ማለት ነው ምንም ዌይት ባይደገም የተሰጠን ግራፍ ላይ we will have a unique minimal spanning tree አንድ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ብቻ ነው የሚኖረን ያ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ዌይቶቹን የኤጆቹን ዌይቶች በጣም ሚኒመም አድርጎ የያዘ ስፓኒንግ ትሪ ነው የሚሆነው ማለት ነው ሶስተኛ in a cycle with large weight will not be in minimal spanning tree የሆነ ሳይክል ቢኖር ለምሳሌ እዚህ ጋር B A C እና D የሚያገናኝ የሆነ ሳይክል አለ አይደል this is a cycle for example this is a cycle እዚህ ጋርም የሆነ ሳይክል አለ እዚህ ጋርም ሳይክል አለ በእያንዳንዱ ሳይክል ላይ ያለው ትልቁ ኤጅ የሚኒማል ስፓኒንግ ትሪው አባል አይደለም ለምሳሌ ይሄ ኤን ቢን ዲ እና ሲን የሚያገናኘው 3 5 2 እና 3 ናቸው አይደል ከሁሉም ከነኚህ በሙሉ ትልቁ ማን ነው 5 ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ውስጥ አይገባም እዚህ ጋር ለምሳሌ 6 3 እና 2 6 ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ውስጥ አይገባም 4 2 2 4 ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ውስጥ አይገባም ማለት ነው ስለዚህ ሳይክል ካለን ከሳይክሎቹ አንዱ ኤጅ ትልቁን ላርጅ የሆነውን ቫልዩ የያዘው ኤጅ የሚኒማል ስፓኒንግ ትሪው አባል አይደለም ማለት ነው ወይም ደግሞ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ውስጥ አይገባም አራተኛ strictly smallest weight age belongs in minimal spanning tree strictly smallest ማለት ከሁሉም የሚያንሰው ማለት ነው ለምሳሌ እዚህ ጋር ከሁሉም የሚያንስ የለም because 2 እና 2 እኩል ናቸው so 2 ነው ትንሹ ግን strictly ሚኒመም አይደለም ይሄ አንድ ቢሆን ኖሮ በደንብ እርግጠኛ ነን ዲ እና ኢን የሚያገናኙ ኤጅ እንደሚኖር ማለት ነው otherwise will not sure አይደለንም ስለዚህ ስትሪክትሊ ሚኒመም የሆነ ከሁሉም የሚያንሰው ማለት ነው ኤጅ የሚኒማል ስፓኒንግ ትሪው አባል ነው ማለት ነው አምስተኛ ሪሙቪንግ አን ኤጅ ኢን ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ዲስኮኔክትስ ዘ ትሪ ስለዚህ የሆነ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ቢኖረን እና አንድ ኤጅ ሪሙቭ ብናደርግ ትሪውን ዲስኮኔክት ያደርጋል ወይም ደግሞ ሴት ኦፍ ቨርቴክስ ኤንድ አናዘር ሴት ኦፍ ቨርቴክስ ይኖራሉ ማለት ነው ይሄንን አሳያችኋለሁ ከዚህ ላይ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ካገኘን በኋላ ሪሙቭ ስናደርግ አንድ ኤጅ እንዴት ዲስኮኔክት እንደሚያደርገው እዚህ ላይ ይሄንን ከሰራን በኋላ እናያለን ስድስተኛ ላይ adding an edge in minimal spanning tree creates a loop ስለዚህ ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪውን ሰርተን ከጨረስን በኋላ አንድ ኤጅ ስንጨምርበት ሉፕ ይፈጥራል ማለት ነው ወይም ደግሞ ሳይክል ይፈጥራል so it's wrong so ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ሳይክል እንዲኖረው አያስፈልግም አንድ እና ደግሞ ዲስኮኔክትድ መሆን የለበትም ሁሉም ኤጆች ሁሉም ቨርቴክሶች መገናኘት አለባቸው ማለት ነው ስለዚህ መጨመርም መቀነስም ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪውን ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ አያደርገውም ማለት ነው ወይም ደግሞ ያን ፕሮፐርቲ ያጠፋዋል ሰባተኛ in a connected graph there are v raised to v minus 2 minimal spanning trees so v is a number of vertices of the graph ስለዚህ ኮምፕሊት ግራፍ የምንለው ከሁሉም ቨርቴክስ ወደ ሁሉም ቨርቴክስ ኤጅ ካለ ነው ለምሳሌ ከኢ ወደ ቢ ወደ ዲ ወደ ሲም ወደ ኤም ወደ ኤፍም ቢኖር ከእያንዳንዱ ለምሳሌ ከዲ ወደ ሁሉም ከቢ ወደ ሁሉም ከኤ ወደ ሁሉም እንደዚህ አይነት ግራፍ ሲሆን ኢትስ ኮልድ ኤ ኮምፕሊት ግራፍ እንደዚህ አይነት ግራፍ ከተሰጠን በጠቅላላ ያሉት ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪዎች ፖሲብል የሆኑት ሚኒማል ስፓኒንግ ትሪዎች v raised to v minus 2 ናቸው ማለት ነው so this is another numerical property of a minimal spanning tree እዚህ ጋርም ይሄ ኒውሜሪካል ፕሮፐርቲ ነው የሚኒማል ስፓኒንግ ትሪ ማለት ነው okay so let's create a minimal spanning tree of this graph using Kruskal's algorithm okay so መጀመሪያ ያው ሉፕ ሪሙቭ ማድረግና ፓራሌል ኤጆች ሪሙቭ ማድረግ አይተናል then ምን ሰራው ምንድነው እሱ we will order these edges ascendingly ከሚኒመሙ ማለት ነው so this is for example DE the minimum DB ንም መምረጥ እንችላለን let's start with DE its weight is 2 then the next minimum is DB and its weight is 2 the next minimum is either CA or CD CA lucid CA is 3 and then CD again 3 okay then the next minimum is BE it's 4 and the next minimum is AB it's 5 the next minimum is 6 this one BC and then the next minimum is AF which is 7 and then the next minimum is FC
which is 8 ስለዚህ በዚህ አይነት way ኤጆቹን ascendingly ማስቀመጥ that's the second step then the third step is we will select each edge እያንዳንዱ edge select ያደረግን minimal spanning tree መስራት እንጀምራለን ምን በማድረግ loop እና yes loopን avoid በማድረግ ወይም ደግሞ ሳይክልን avoid በማድረግ ለምሳሌ ሁለትና ሁለትን መርጠን ከሆነ አራትን አንመርጠውም ማለት ነው because it will create a cycle anyways let's see so the first one we will select is the minimum one obviously it will be DE right so the DE D እና E የሚያገናኘው ማን ነው it's 2 and then we will select the next minimum DB D and B are connected by another edge which has weight 2 okay next CA weight ስንት ነው 3 CA and its weight is 3 CD C and D its weight is 3 next BE እንመርጠዋለን BE ማለት ይሄ ነው and its weight is 4 but ይሄንን edge ካስገባውት minimal spanning tree ውስጥ it will create a cycle so we should avoid cycles or loops okay ይሄ cycle መሆን ይችላል loop ያልኩት ማለት ነው ስለዚህ we will not select BE we will not select BE and then comes AB አሁን ይሄንን AB ካስገባውኝ it will create a cycle again ስለዚህ ABን አልመርጠውም ማለት ነው ቀደማይታችሁ ከሆነ ሳይክል ኖሮ ትልቁ ኤጅ አይካተትም ተብሎ ነበር ታስታውሳላችሁ 3 2 5 is the biggest weighted age in this cycle ስለዚህ ቢሎንግ አያረግ እዚህ ጋር ሳይታችሁ ከሆነ 2 4 ቢሎንግ አያረግ ማለት ነው then comes BC 6 ነው ይሄንም ላስገባ ካልኩኝ it will create a cycle ስለዚህ I will not include BC in the minimal spanning tree then comes AF እዚህ ጋር ይሄ ሳይክል አይፈጥርም ስለዚህ AFን I can include it and then comes FC weight 8 ነው እዚህ ጋር አስገባዋለሁ አላስገባውም because it will create a cycle ስለዚህ I have finished ማለት this is a minimal spanning tree and weight ስንት ነው የሚሆነው 7 እና 3 10 13 15 17 so its weight is 17 ከዚህ ያነሰ weight ያለው minimal spanning tree የለም ማለት ነው this is a minimum spanning tree ስለዚህ minimization problem ነው በግሪ አልጎሪዝም ማግኘት እንችላለን ማለት ነው so its time complexity will be sorting this and then looking at each edge ማለት ነው ስለዚህ sorting will take n log n time ስለዚህ n ማለት number of edges ቢሆን e log e amount of time ይፈጅበታል መጀመሪያ and then we will add እያንዳንዱን ያየነው ደግሞ linearly ነው እያንዳንዱን ያየነው right so it will take e amount of time in addition to that ስለዚህ in total it will take big notation of e log e amount of time so sort የምናደርግበት ታይም ብቻ ነው ማለት ነው ያ Kruskal algorithm time complexity so ቅድም ካየናቸው ፕሮፐርቲዎች ውስጥ አንድ ኤጅ ሪሙቭ ባደርግ ዲስኮኔክት ያደርገዋል ብዬ ነበር ትሪውን አይደል ስለዚህ ይሄንን ብናጠፋው እናጥፋውና እንየው ብናጠፋው it disconnected the tree number of vertices እዚህ ያሉ ሌሎች number of vertices እዚህ ያሉ ማለት ነው የትኛውንም ብታጠፉ it will create a disconnected tree ማለት ነው ይሄንን ባጠፋው e ለብቻው ይቀራል ይሄንን ባጠፋው b ለብቻው ይቀራል ይሄንን ባጠፋው f እና a ለብቻቸው ይቀራሉ ስለዚህ removing any edge from a minimal spanning tree will let treeውን disconnected ያደርገዋል ማለት ነው ስለዚህ that's one property another one is if you add one edge and edge
የቱም ጋር ብትጨምሩ it will create a cycle ማለት ነው። it will create a cycle። ሌላው የምታዩት ነገር ምንድነው እሱ የነምበር ኦፍ ኤጅስ is v minus 1 amount v ማለት number of vertices ከሆነ እዚህ ጋር 6 ነው አይደል? so 6 minus 1 is 5 ኤጆች ናቸው ያሉት 1 2 3 4 5 ኤጆች ናቸው ያሉት ማለት ነው። so this is a minimal spanning tree found using Kruskal's algorithm. Okay, thank you.